So uh, when they reached to me about Singapore, I was very serious about transforming this country and would have done so with infrastructure, roads, airports, buildings, and so forth. We're being able to do that. Now, moving forward, as I said, I think we as DBP are reorganizing ourselves and we are ready to get back into government. We are developing new policies and a new manifesto. And on behalf of the DBP and myself, I want to urge the government to start governing this country instead of persecuting people to draw attention away from the real problems facing this country. These endless arrests of people without even investigation. You talk about in the so-called high five, one of them, or the so-called high five, is the rule of law. And the rule of law means that before you arrest somebody, you must investigate and have sufficient reasons to arrest somebody. But here they arrest somebody and they have no evidence. And the person waits for 2 or 3 years. With this cloud hanging over them, they start to investigate. Why? What's the rush? Why are they arresting people when they have no evidence? What's the rush? This is irresponsible and it's persecution and it's violation of the rule of law. Persecution. I myself personally, almost every day, was threat of arrest and so forth. My family, the DBP, and in my one ethnic group, I help to bring in ethnicity. But it's clear that the government has targeted one ethnic group for ethnic cleansing in this country. Everyone being arrested for no reason. And this has got to stop. This country belongs to all of us. This country belongs to all of us. So this kind of thing has got to stop, just like the whole question of excluding some people from opportunities and only concentrating on one tribe for all the jobs that matter. Now, I know I was being accused of demonization, but it just was not true. When I was president, the Chief Justice was from the North. The Attorney General was from the North. He's here, Honorable Hang. The director of the ACB director was from the North. Inspector General of Police was from the center. The Deputy Inspector General for the North, Kitipa. Then, of course, and so many other people I cannot mention now. There are so many people. So I tried to appoint people from all over the country. But what has happened now is simply people being appointed only from one region and on one tribe, whether it's recruiting the police or in the army or teachers or whatever. That is wrong. Because we all are Malawians. Malawians belong to all of us. There is nobody who is more Malawian than anybody else. No, we all are Malawians. And I think we need to be fair. And the government must, I think, be fair for the sake of Malawians. Don't fail Malawians. Treat Malawians fairly. And don't persecute people just because they are from a certain region or a certain ethnic group. I'll stop here and let my colleagues speak. Then after that, there will be questions. We'll answer them, they will pick it up from there, and then see how. So thank you very much for your attention. I'll be speaking about the worsening economy that we are experiencing in Malawi.
And indeed, Your Excellency, just to agree with you, also to agree with all Malawians, we are the unwilling victims of a failed government, of a failed leadership. Indeed, President Chakwera doesn't know anything at all about this economy, and he doesn't do anything at all to alleviate Malawians from this suffering. Why are we saying so? As we speak now, the cost of living has gone up, very much up. When DPP was in government through Your Excellency, and you said it as well, immediately you took over from the DPP government, inflation was also in double digits. But immediately you brought that inflation to around 8%. When Chakwera was coming to take over from him, he found the economy at that level with 8.6% inflation. As we speak now, inflation is 19%. And this is only in 2 years, Your Excellency. 2 years, Malawians. The meaning of this is that the basic commodities, we are talking of very basic commodities that Malawians, you are buying, you have to afford, you have to use soko, sugar, fertilizer and so forth. These commodities have gone up. We are talking about the Malawians that are working right now because of the cost of living. They are failing even to afford to go to work. They can't even afford money for the kabaza, because even the kabaza has gone up 3 times, 4 times. Even minibus fares have gone up 3 times, 4 times since they took over from Your Excellency in 2020. I just want to share with Malawians, because we are just talking about these things, but we needed to demonstrate. We needed to demonstrate how the price of goods or the increases in price of goods has affected Malawians. With due indulgence, Your Excellency, you allow me to show Malawians, because we needed to demonstrate with examples. We are talking of matches. This is a basic commodity that we require, we need in our households. Every house, you need a match so that you can lighten up and you can cook. But this match, when Your Excellency were there, Malawians we used to buy it at 20 kwacha. Today, we just bought this match from the shop in Mangochi Bob. This one is 100 kwacha. But this is just in 2 years. Maybe the question to Malawians would be, if in 2 years the price of this has moved from 20 kwacha to 100 kwacha, now the remaining 3 years of Chakwera, how much will this cost? Politizagula ndrama zingati majeso amene wangati 2 years yoka ya majeso wajoka pa 20 kwacha ndikufika pa 100 kwacha. Ukukwatsa 3 years ndikuti majeso amene watizagula tu mwina maketu 300 kwacha. Amalawi ndizoona tikusakusomesa. Is this really true that we can have in our country? Tilindi sopo unim. Sopo ipano badu 600. Tamugula 600 kwacha amene mukugula pa. But yet, when our president was in government and the DPP was saving Malawians, so Pamene analija mahandi 190. We can go on and on. Basic commodities that we have sold. Mitengoso dula, tukamba pano 600, ametoka pa 190. Sugar, anali 400 and higher president that. It was actually another 600, 400 something when APM was in government. It was saving Malawians. Right now, it's 1,200. And the worst part also is that you cannot even if you go to the shop, you have to queue to get sugar. Kuenoga imabanzere, kutupeze sugar mene. Kuda Malawi. Chikwanitsa. Tikateso kupitira kunena mafuta opikia.
our energy. This is a rare commodity. When APM was there, it was around 2,000 kwacha, 2,400. Right now, 8,000 kwacha. Ena nkumanena kuti Malawi sitimajira mafuta opikira. Kudinyoza kwaka akutero. Kudinyoza kwaka akutero. That is an insult, because this is a basic commodity. If you want to have a good meal, you needed to cook your radish using cooking oil. And this is even beyond the affordability of Malawians. We can go on and go on. We have fertilizer. When Your Excellency, you were there, you were leading Saving Malawians with the DPP. Malawians could afford fertilizer at reduced price, 17,000. You were able to have the subsidized fertilizer, 4,000. I think it was below 7,000 that time. Right now, fertilizer has gone up to 80,000, Your Excellency. And I would want to agree with Your Excellency. All this is because Malawians, we chose to be in this situation. Tinasankatoka kuti ifeyo ndithu tikhale ndi anthu amene wazitizunza. Koma for how long? Tizunzika mpaka naliti. Mwina anthu kubadabwa kuti chifukwa chatunena kuti achakwera kutizunza. Why are we saying that this suffering, this cost, the worst cost of living is here? Who is at the center of it? Who should we blame? We are saying the person to blame is President Chakwera himself. Why? He has just announced, or he announced that the kwacha should be devalued. That the Malawi kwacha should be devalued. We remember, Your Excellency, remember in those days, Professor Bingwa Mutharika, may his soul rest in peace. He refused to devalue the Malawi kwacha. The Malawi kwacha, and said, no, we can't devalue the dollar, we can't devalue it because we do not, generate forex here. Why should we devalue the kwacha? But exactly what has happened now, he has devalued the kwacha by 25%. Immediately he has done that, prices have gone up. Zinthu zakwera tayo mweyo. And zikunka zikwerera kwerera. Kodi munthu amene akufuna kuti atumikire anthu. A person who wants to lead his people, can he increase? This is a decision that he took just to increase the price of goods in a single day, single minute, to increase the price of basic commodities, the very basic commodities that we are talking about. They have been increased by one man who has made a decision to increase them. We should not say that we are not going to have another devaluation. We are going to have another devaluation. This devaluation will not stop if we continue to have President Chakwera in that position. We should expect, even before December, another 25 to 30% devaluation. As we speak now, the black market and the official market, there is already a variance. At black market, the kwacha is trading at 1,400 kwacha to $1. But when you go into the bank, it is trading at 1,200. That shows you that there is already devaluation. There is already a devaluation. But the government doesn't want to acknowledge that. And surely, very soon, they are going to devalue. And the prices of goods will... That's why we are saying, maybe this much will go to 300 kwacha now. Even more because of that. Your Excellency, going forward, why we are saying we are in this mess because of you. Chakwera has presided over a government that has borrowed excessively. We talk of excessive borrowing. When Your Excellency was leading together with the DPP, the public debt was around 4.6 trillion kwachas. It was below 50% of the gross domestic product, the net worth or the worth of this country. As we speak now, that public debt is around 6.5 trillion. Now you ask, where is this money going? Malawians,
may wish to ask, kuti ndalama zimene mukuongolazi zikupita kutacha kwene kuti muonesese ndalama zimene zikuongoledwazi is going into consumption. It is going into meeting travel allowances, is going into having a bloated cabinet, it is going into having a bloated team of advisors, is going into wastage. It's actually wastage. It is not going into developing the agriculture sector. It is not going into developing the transport sector. It is not going into developing the mining sector and the manufacturing sector. Ndalama zikungonongeka. Now, he says no. I think we need now to make sure that we make available foreign currency in the market. Malawians, you have a lot of money, and because you have a lot of money, now let's control that appetite, that we should not continue to spend on unnecessary things. Here in Malawi, all what we import basic commodities. Commodities that we require, they are very essential. Fertilizer, drugs. The moment you devalue, all those commodities, they go up. They become beyond reach of a common man. Tikambeza interest rates, tunena pano. Mene bwana munalili, the interest rate was around 12%. Menda fotokozera moja kuti inflation it was 8.6%. People that know how to manage the economy, they will tell us that when inflation is below, the interest rates should be up to contain the inflation. But also when it is up, when the interest is up above inflation, you attract foreign investment. People now begin to bring the money. Foreigners, foreign direct investors begin to bring the money. But what is happening now, inflation is 19%, the policy rate is 14%. Has just moved from 12% to 14%. Ideally, we should have had an interest rate policy, an interest rate may be above 26%. But because he is borrowing heavily from the market, he doesn't want to pay the interest rate. That's why he's massaging the interest rate. Malawians should know that where we are going, the interest rates will go up. Tikambe nkhani ya ndalama zimene zakunjazi. Bwana inu muli pampando umene uja. Ndalama zakunjatu zimapezeka. Timakhala ndi ndalama zopitirira miyezi 4 kuti titagula katundu wakunja bwana. Tikunena pano akuti ndalama zimenezi zatheratu. Nzoti ino zongoti zingatithandize mwina mwake mwezi umodzi ndi hafu. Kusonyeza kuti chichokereni ifeyo mboma, chichokereni yo bwana, ibwerereni iwowa. Ndalama zija amalizapo azija. Anu kumafusa kuti azija chifukwa chani. Mukuona ma projects ena amene akumapanga, kuona kuti kuma projects amene zona mupanga ma projects amene. Kuona zimene zikuchitika akulipira anthu. Akuli cholinga chakuti 2025 adzakhale ndi ndalama zakuti so adzabwerere pampando. Mmalomo akuti iwo ono agwire ntchito yothandizira kuti ulimi uyende bwino. Tikunena pano tobacco, we can't export more. Tikunena pano tea tukanika kutani kupanga export, ndalama sizikubwera. Mmalomo akuti iwo agwire ntchito mmene momo ku agriculture ako kumeneko palibe imene chikuoneka. Ma projects onse bwana amene munasiya nda amene naja akuti ayi mwanena kale kuti community colleges ndi azotero ma projects ngati amene aja kuti anakathandiziraso kuti noti ngamathe kutulutsa katundu wakunja wambiri komanso mapeza ndalama zakunja. All that has been abandoned. Ndiye bwana ndi kulumire pamenepo kuti no zimene taziona muzaka ziwirizi dziko lino sili kuyenda, economy ino si kuyenda. Nthawi imene bwana munalili timanena kuti growth ya economy was growing around 4%. Mukumbukiranso bwino nthawi ya Bingu tinafika mpaka na 9% annual growth rate. Time in it. We were actually next to Qatar and Singapore in growing the economy. Koma pano pa bwana chaka chimene atengacha kwera boma ali economy inangokwera ndi 0.9%, less than 1%. Chaka chachiwiri chakechi yakwera ndi 1.9%.
panopa kutapita ku budget kuja munena kuti ikwera ndi 4%, koma panopa IMF akunena kuti yayi mene zililimu mavuto amene akuchitikawo ndi kusadziwa kumene mukuyendetsera bomamo, ndalama zonse zikupatsani economy yanuyo ili 2% kukula kwake mene ikukulira, kusonyeza kuti sitingachite kena ubwino uliwonse sungachitike kwa Malawi. Tikunena pano Amalawi ife mene tikupangira population yathu mene tikuberekana pa rate ya jani 2.3%, kusonyeza kuti mwina mwake sima imene mapika mwina timapika mitanda 4 kwa ana ochepa, panopa tikupika mitanda 4 mweyo kwa ana mwina mwake 10 naenda ana 6, kusonyeza kuti zinthu sizikuyenda, tikukanika kuti ngadzidye chatoka, economy sili bwino. Ndiye bwana ineyo ndigwirizane nanu ndiponso ndigwirizane ndi Amalawi kuti kodi boma limene lilaja kwera likhalepo kuti Amalawi mukufuna kuti no mpaka na tipitirire ndi zimenezi kutsogolo kutu ngati sitisamalira kukhala mavuto kwambiri, kumene kukhala anthu tikufa ndi njala, kumene kukhala ndithu anthu tikusauka padakali pano patu anthu osauka tsopano mwina pa anthu 10 anthu osauka tafika 9 tsopano, mwina mmodzi yekha ndi amene akupeza bwino, kumene muyang'anenso amene akupeza bwinoyo mwina ndi wakumene koko kutonseko amene ali kubomako. Kodi tipitirire ndi kukhala ndi anthu ngati amenewa? Mitengo mmene ndafotokozera mitengonso ipitiriranso kukwera, mwina lukundi panjo somwe tizakanika nthawi nake tizipanga ngati zakafula kalekale makolo athu kumangotenga mwina mwala ndi mwala ndikupanga chonchi kupanga kupeza kukyatsa moto, chifukwa chakuti no singakwanitse ife tikakwanitsa bwanji ndalama imene kuti tingayipeze padakali pambindana kuti anthu osauka kuti panopa kuti upeze 1200 kwacha $1 imene munthu wakumudzi kuti ipeze pa tsiku lilonse amanena no kuti udzika munthu kuti ukhale moyo wabwinoko, anthu amene odziwa za ndalamawo amanena kuti mwina udzipeza ndalama yopitirako $1 kapena 1200 pa tsiku lilonse, kusonyeza kuti Saturdays ndiye kuti pamene 1 times 1200 times 30 ndi chamma 40,000 kuti uipeze pa mwezi. Koma ndi ndani panopa amene akupeza ndi ndalama imene panopa zikutivuta peza ndalama imene lokoti tayipeza cha mtundu wanji, koma katundu amene akagula wochepa kupita kutsogoloku 2 years 3 years tikwanitsa Malawi. Funso limenelo tidzifunsana tikufuseni ino Malawi ndi limene so president akuti amene ndaonera kutsogoloku kuli bwino wakuluwa angosiya pansi asiye kuti mwina mwake dziko linolo litakuyenda bwino asiye. Ndiye bwana kunandipempha kuti ndiyankhule zimenezo, ine ndifuna ndigwirizane nanu kuti kumene kuko tikuona kuti kuli ndima kwambiri. Ndiye mawu anu mafotokoza ndikhulupirira kuti Amalawi sakumva kuti achakwera mwina musiye. Ndiye popeza anayankhula choncho mwina anthu aona ngati nokuti ndangonena achipungu pali mawu imene ayankhula achakwerawo kuti adzasiya zinthu zikazapanda kuyenda, chifukwa papatu zinthu sizinayende koma zinthu zaonongeka. Kuli ngati momwe tipite galimoto zipita kusogolo imapanga reverse kubwerera mbuyo. So instead of going forward we are now going backwards, we are reversing. Mwina mwake just to remind Malawians, to remind everyone who is watching us, can you play in his own words what the President Chakwera said as he was campaigning, promising Malawians liars that he is going to change this country. Thank you very much, Your Excellency. On that note, I will hand over to Honorable Chipungu. Honorable Chipungu, afterwards you can also say something about the developments. Thank you. Zikomo kwambiri Honorable Namalomba pondipasa mpata kuti ndinene zomwe Bwana Lazaro anauza mtundu wa Malawi, kunena kuti akazalephera kulonjeza zomwe analonjeza azatula pansi udindo. Ndiye Malawi anzanga zomwe nditanene pano si ine, zimenezi ananena ndi mwini wache Lazaro amene akutisogolera pano. Run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. So if you want to build a new Malawi, I want your vote.
doesn't build a new Malawi, if he doesn't do it, he will resign. So what we are saying is just ask him to do what he said he was going to do. He resign now. Why doesn't he resign now? He must resign now. Thank you very much, Your Excellency. Projects. Olemekezeka President ndi atolankhani onse anthu amene munatisankha kuti tiyankhule pa mmene chilungamo chisakuyendera bwino. Tili ndi statement yomwe talemba omwe atawerenge ndi mkulu wa zawo la malamulo mu chipani cha DPP Olemekezeka Amuhango. Koma akamaliza kuwerenga statement imeneyo poti siyayitali ine ndiyankhulapo pang'ono komanso Olemekezeka achaponda ayankhulapo pang'ono. Ndiye ndikupempheni Bambo Muhango kuti muwerenge statement yathu ichi. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Your Excellency. I'll be very brief. I just want to confirm, Your Excellency, that in our team, there was Honorable Msaka, Honorable Dr. Chaponda, and myself. I'll speak mainly in English, but for the sake of Malawians outside there who are listening to us, I'll also comment in a bit of Chichewa and a bit of Tumbuka for my colleagues who come from the north. They should not be excluded, Your Excellency. We are saying that during his campaign, President Dr. Chakwera promised Malawians what Honorable Chipungu has just pledged to the nation, that within 2 years of being president, he was going to change everything, how we run things in Malawi. And if it doesn't change, in 2 years, he will resign. And he begged his Malawian votes on the basis of that promise. Bwana, china chimene wanaonjeza kwambiri a President Chakwera, mene amapanga kampeni yawo, inali choti azachosako mphamvu za upresident. Amaona ngati inuyo muli ndi mphamvu zambiri ndi mapresident akumbuyo oko. Iwo akazakhala president within 2 years, pasanati zaka ziwiri, azachosa mphamvu zina za upresident. Mmene amayankhulira kampeni yawo, mphamvu ina imene amayisindika kwambiri, inali yoti president asamasankhe director wa Anti-Corruption Bureau. Komaso, tamva posachedwa apa, bwana, kuchokera kwa Right Honorable Saulos Chilima, Dr. Chilima, kuti anagwiriza naso, kuti chitetezo chimene chili kwa president mu constitution, ngati president aparamule milandu, chimene chocho achichose, kuti president nayonso azimbidwa mlandu ngakhale ali pa mpando wa president. Imene ili mu ndime 91, ndime yosatira 2 ya constitution yathu, imene pa Chingerezi timati presidential immunity. Bwana 2 years yata, Achakwera akusankhabe director wa Anti-Corruption Bureau. Pale Amartha Chizuma panopa, mai Martha Chizuma asankhanira ndi a president omwewo. Nde amalawi tikufunsa, kasi ivi wakapangana na ise vikuchitika? Tikuona vikuchitika yayi. There's nothing that is happening. The 2 years have lapsed.
And President Chakwera, since President Chakwera became the president of this country, in his 2-year rule, the president and his MCP government has done nothing, totally nothing. Your Excellency, we emphasized in the economy sector, they are doing nothing. In the rule of law, they are doing nothing. The only thing they are doing is to persecute the opposition. His MCP administration has failed to promote the rule of law. Contrary to his promise, the president maintained the power to appoint the director, and he has not removed the presidential immunity. Chimene chikuchidabwisa kwambiri is that the president is interfering in the work of the ACB. Mmene ACB inakazikisidwira titarowa democracy 1994 padusama president panopa Chakwera ndi president number 5 palibe mmene tikuonera ife kumalamulo. There's no president who has ever interfered in the work of the ACB like the current president is doing. He's doing tactically. He's interfering through making unnecessary statements on the works of the ACB. That is interference. And I think that's the breach of the rule of law. Bwana, a president, muntu amene anamsankha kuti akhale director ayendese za ziphuphu. Akumamuopseza ndi ma-statement amene akupanga. Ife tikuona ngati akupanga interfere, akulowerera kwambiri nkhani zaku ACB. Chifukwa chake sitikuchiziwa. On the other hand, Your Excellency, those who have committed high offenses and are in government, they are not being mentioned. Ma statement awo onse angochula mwina anthu awiri atatu. Koma maripoti amene tikuwerenga, it's in the public domain. There are so many people involved in this administration, in the MCP government. But the president is deliberately avoiding mentioning the names of those who are involved in corruption in his administration. We believe this is the breach of rule of law. This is selective justice. He is shielding those who are committing offenses in his administration. The current spate of arrests, Your Excellency, is a classic example of selective justice by this administration, and mainly targeting the opposition. While those arrested from the opposition spend nights in custody, in police custody, the ACB and the courts grant instant bail to those who are arrested from the government. For example, the IG, Inspector General of Police, he was arrested around 10 o'clock. By 3 o'clock, bail was granted with his colleague. Not even 48 hours. There was another gentleman at the State House, Reverend Martin Tom. He was arrested around 11 o'clock. By 4 o'clock, bail was granted. The following morning, he was flying to India. That is selective justice. That is not the rule of law. Kumeneko, tiwona ngati ndikusankha poyendesa boma lawo ndi malamulo akusankha kuti malamulo alume amene akudana nawo. Amene akugwira nawo ntchito safuna kuti malamulo akhuze. Ndimene tikuonera ifeyo. Senior officials who are involved in corruption in the MCP administration are allowed to continue working while allegations of corruption are hanging over their heads. I'm sitting next to Honorable Chaponda here. He was victimized heavily when he was Minister of Agriculture. There were calls on the streets for you to fire him from his cabinet position. 5 years later, the courts declared him. But in the current administration, apart from Honorable Kezi Musuka, and after heavy pressure from the public, that's when he was removed from cabinet. But at the moment, there are a lot of reports of those who are involved in malpractice and corruption in this administration, and President Chakwera is doing nothing. Bwana,
mmene zitatuluka nkhani za uyu mkulu wakuti Sata wa ku UK, a president anaunza mtundu wa Malawi kuti mboma langa kandi ku State House kandi mu cabinet kulibe amene akukhuzidwa. Panopa tikudabwa kuti mayina akutchulidwa. Iwo president omwewo anavomera sa statement yawo yachiwiri kuti akabonda mgaga akutchulidwa, akayinja IG akutchulidwa, a vice president akutchulidwa. Koma poyamba amatiuza hata mmenyeso mutu pankwango pamwala kuti mulibe amene akukhuzidwa ndi nkhani za Sata ku State House kapena mu government ya tonse ya MCP. Zimene zotiona ngati it is pure selective of justice and breakdown of the rule of law. Instead of the government, the government is shielding those who are involved in the Sata saga. This MCP government is diverting attention from the Sata saga by arresting persons over simple debt collection matters. Recently, tamva kuti boma likumanga Amuli ndi former secretary to the cabinet, president of the cabinet, Honorable Justice Muhala, akuti chifukwa cha ngongole ya Malawi Savings Bank. Koma bwana inuyo ndi lawyer, malamulo akulu Malawi muno section 19 subsection 6 subsection C of the Constitution prohibits criminalizing debt matters or contractual obligations. It says that no person shall be imprisoned for failure to fulfill contractual obligations. Zili mu Constitution zimenezo. Malamulo aziko lino amakana amalesa kuti munthu amene ali ndi ngongole tizimmanga ndi kupisa ku ndende. Nde akutiuza kuti Amuli ali ndi ngongole imene mwina Honorable Muhala anasayinira kuti azipereka pang'ono. Akwamanga ndi kugoneka ku Lumbazi police against the Constitution. We believe that this is a failure of understanding of the law and the Constitution on the part of this government. Tikudabwa kuti amene akawathandiza malamulo kuboma kwawoko akuziwa malamulo koma zimene zikutidabwisa kwambiri. Your Excellency, we believe that this is coming from the top in terms of this administration. Inichichewa amanena kuti somba imaola kumutu, si yola kumchira ya imaola kumutu. Zimene zikuonesa kuti boma ilili likuyamba kuola kuyambira kumutu kupita kumsi. Ife zimene tikuona nzoti anthu awa atizunza, anthu awa atisuziye chomene patawalekerera kukafika mpaka 2025 bwana awa vatisuziyengi.
Very much, Your Excellency. Nikese jamwe kwambiri kuti mwandipasira kwa Your Excellency kuti yankhuleko ziwiri zitatu zokhuzana ndi dziko lathu limene likuyendera. Your Excellency, kunena zoona ine ndabwera ndi uthenga kuchokera nawo ku mudzi komanso ku chipani cha DPP, kuchokera ku ma CSOs, kuchokera ku ma cabinet ministers amene ali mu tonse government omwe andipasira uthenga Your Excellency oti ndikupepeseni. Mamuzi mwayiwole mawa ndikubwera ndalandira foni kuchokera kwa Boni Kalimbo akuti mukatipepesere, ndipo alandire kupepesa kwathu chifukwa tinayika Malawi pa mavuto akulu kwambiri omwe sitikudziwa kuti Amalawi atuluka bwanji mavuto amenewa. Bwana pauti kuyankhula zokwatuluka secure kuchokera ku Ministry of Health alemba chikala pachimwe chikupita ku ma district hospital konse chomwe chikufotokoza kuti sopano nthawi yakwana ku chipatala mapatient ayamba kudya kamodzi. Mapatient amene ali mzipatala zathu ayamba kudya kamodzi. Komanso ma dead body amene amati mwina anthu atisiya tinyamule tikasiye kumudzi, ma transport amene wachosa. Not only that, Your Excellency, kakhale staff yogwira ntchito ku chipatalako akuyiuza kuti pano ngati apita madzulo kukagwira ntchito agone ku chipatala momwe khata ataweruka kanteni ko ka 12 yosiku asaweruke agone mu chipatala momwemo asipita mama wa chifukwa sakwanisanso kwa pasa zonse zoyenerera monga anthu ogwira nawo ntchito. Komanso zipatala zathu nkhani ya mankhwala yavuta, mankhwala kulibe. Tikuyankhula pano ngakhale aspirin muzipatala zathu sakupezeka. Mwongezerapo Your Excellency, zanazala lomweri mwina mwamva kuti no ngati boma apanga lamulo kuti anthu onse otcha makala wina aliyense amene akutcha makala akangompeza alina kulipira 5 million kwacha kapena kumugwira ukamusiya kundende. Ndiye timakambirana kuti sizolesedwa kutero chifukwa tikuteteza dziko lathu makamaka kukhaniya za chilengedwe. Koma ngati boma linayenera likhale ninjira yabwino yonisisa kuti kodi ngati anthu atasiya kutcha makala anthu azipanga chani. Ife ngati chipani cha DPP nkhani yosamala za chilengedwe bwana munayambisa ndinu munayiyankhula kwambiri, ife ndinozanu timayankhula ndipo zinthu zimachitika. Koma tikunena kuti ngati munthu amene ali kumudzi lero akati wagwira ndalama 2000 kwacha pa mwezi kuchokera pa 1 kufika pa 30 ena so 2000 osayigwira ya ngakhale chofunda ena alibe akufunda nsalu ya chipani kumpeza nzibambo akukokera kuzizira bambo kuikoka nzimayi kuikoka nsalu ya chipani Your Excellency. Kuli mavuto akulu amene yakuchitika kumudzi amene anthu akukulira nawo kuti kodi ifeyo ngati dziko tikupita kuti sopano. Pamene munazisira zinthu paja bwana lero mutatuluka pano zimene kuti anthu kuti muende kunjaku muzungulire muone zimene anthu kunjaku akukamba kapena amene anthu akuvutikira kunjaku. Panopa mabanja anthu akutha, ntchito zikutha, kuti solukhala nizi mayi ana pakhomo awajisa chani. Zanazana ali kumawa nali kubangwe komanso tapita kulilongo kona ukawale area 25 mama wa ikakwana 5 o'clock anthu akulephera ku 11 minibus kuchoka kukawale kupita town, kukela minibus kuchoka ku 25 kupita town, kuchoka kusingwangwa kupita town Blantyre zikukanika chifukwa anthu alibe china chilichonse nthumba mwawo choti chingawathandiza. Ndi devaluation inachitika 25% Your Excellency panopa kumudzi. Londa wapa gate amene akulandira 45,000 kwacha amene akulandira 30,000 kwacha. Bwana chikhala chinthu chovuta kwambiri kuti angachite sustain china chilicho chofunikira pa moyo wake wa siku ndi siku. So alipasira mauthenga amene mapastor fraternos azipani siku likafika tiachula chifukwa siku naso yakubwera tiwalandira ife ngati kuchipani tiwalandira anthu amene akubwera kubwerera sopano anapanga chinthu cholakwika ndipo kunena kuti kupita kwaje kwa wansembe
tikala pakhayaka ngati kuti mwina mulungu atikhululukire chifukwa tinachita mtopola, tinawapasa amalawi chinthu chimene amalawi usina wathandizire konse ya nzachisoni kwambiri Your Excellency mene zinthu zikukhalira kumuzi ndi moyo wanthu mene ukuyendera poona ndi mene zinthu zikukhalira. Bwana kunena zona mwayankhula zambiri zimene mwafotokoza pano, timalandira message pompano, message okera madera osiyana-siyana. Omafota fotokoza ndi bwino chifukwa kunja kuno tikulira oti Malawi mene ili DPP lero, mene tili ife lero. Akapitiliza zomanga chisawa izizo zomanga mu chifukwa wakongola ngongole, zomantenga mu chifukwa wajasima ya 60,000 kwa chapa hotel. Kapena kumantusa wina babelo wina 1 hour tikazala mulanga chipani kuti ziko lonse la Malawi kuyenera kuchitika demonstration yoipa kwambiri. Sasa ichita control. Mena afotokozera anduna olemekezeka msaka kuti malamulo ngatisunga kuti bwino ntchito anthu amatenga malamulo m'manja mwawo. Ndi anthu akasatenga malamulo m'manja mwawo Malawi adzayaka moto. Koma timafuna point imene sanafike kuti chilungamo chibwere tiyende limodzi chifukwa tinasankha madipati mziko muno kuti aliyense akhale ndi ufulu okhala chipani chimene akufuna. Komanso aliyense azichita zimene akufuna koma mosatira malamulo ake. Your Excellency, ineyo ndisakutayiseni nthawi koma ndimafuna ndisikimize kuti kumuzi panopa anthu akukulirani muziwe zimene kuti kuzipatala kwathu kwavuta komanso ngakhale anyamata akabaza misewu kuti 2000 kwaja fuel panopa fuel 2000 kwaja perito kupita kuchikwawa wafika pa 2500 3000 kwaja chimanga lero tikuyankhula pano chili pa 20000 kwaja chimanga tikamafika December ndiye kuti munthu wakumuzi amene ali ndi ana 4-5 pa nyumba Your Excellency sanga kwanisenso even kwagula fertilizer wa 80,000 kwa jamena kubwera. So ndipempho latu bwana kupemphani kuti musatope inuyo tigwireni ntchito ife tigwira ntchito imatu tilipo tipitirizabe kumenya nkhondo imene mpakana amalawi atalandira choswa cha. Zero kwambiri Your Excellency mwanga kudalitse. Thank you. Thank you, Excellency. Ule mwanu President ife tilipo anthu atatu araji amene alangawa ndi araji awa napaswa kujitana kuleza ndani ine bwana imaendaenda ngati administrative sector ndipo ndimalandira mautenga Malawi muno aliyense amene anavotera MCP sikuti tonse kulibe atonse government anamavotera tambala wakuda ndeboma lilipo pano ndi Malawi Congress Party not alliance kakali constitution amene mata alliance kuli alliance kuli MCP chipani cha nkhaza chipani cho panthu chipani cho manganthu system imene anayambira Dr. Banda kuyambira chaka cha 1964 sina seed 4 cornerstones antolankhani wanso nosa kuphilira pamene pano rainbow saicho sapo yapita kuti kani ngono akuchita zotheka zonse chochiti chonse kuti ufulu woti inu muzilemba nkhani muchifuno akulanda one party state komanso police state chifazimena alankhula pano anzathu pano yongomanga anthu chimange asanafufuze zimene amachita 1964 ife tu tinathawa 1960 ang'ono tinali mwayikezero ni mulungu chaba tisunga kufika pano ndiye anthu Malawi muno bwana akukulilirani nkhaza zimene akuchita Malawi Congress Party kupangira anthu nzolakira malamulo mwathu mu constitution muli ufulu wazitukuko muli ufulu woti anthu azilemba nkhani muli ufulu wazikoma zonse ziye zapita mabodza amene amanena Malawi Congress Party mene mwanenera mucha kuti ayi mzedi esima katatu ntchito zakulembera 1 million aliyense zonse kangota 2 years palibe ndi chimene achita chimene akuchita pano ngati pali zitukuko olemekezeka a president ndi Malawi nonse ni zitukuko zimene anasiya a president wathu pano a Professor Arthur Peter Mutharika nse umene MR amene akuti anakasabula zana ndi umene anapanga kala president zonse iwo palibe ndicho chimene apanga chimene akupanga patsiko na MCP ndikumanga anthu that's development imene akupanga kuopyesa anthu ife tikuti alephera asiye mpando pamwene front magabati ndikachiteni masango anthu atachi khulupiriro
aliyense pano makampani mwambira chosedwa zinchito anthu akulephera kudya chifukwa anthu amene ali kubudza jambirira abale athu amadalira ife amene timachito tikalangala tikagulira chimanga kaje kumuzwa koma zonse zikulephereka ngati chimanga chafika nthawi ino 20,000 kwacha pa 50 kg kufika ku December ndende zingati zatikhuza zonse anthu atopa chimene anthu akufuna bwana amalayi muno udakumana kuti koti Peter likuti that's what akumbukira aona zimene munachita inu pamene munali president ndi zimene apanga ena 2 years kuti tikapasa 3 years zimene kupita tizakhatiri pati. People are tired. They want MCP government to go now, not tomorrow. Ambiri alankula zambiri taonani mmene apanga akuika budget in drama 60 million kuti amange manyumba ama MP 60 million amange nyumba za vice president pamene mchipatala mulibe mankhwala. Where is the priority yanziko la Malawi kuti anthu afe kapena kuti anthu akhale ndi moyo? That's nonsense. Malawian, rise up and fight for your right. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, sir, the former President of the Republic of Malawi, and indeed the President of our mighty DPP, all protocols observed. Bwana Achakwera, a President at dziko lino la Malawi, akumaya nkola kumauza anthu kunena kuti tikufuna tipange build new Malawi. Ndiye ine ndikumafunsa kuti kodi mawu amene akamaya nkhula akumadziwa kuti akutanthauza chani? Lero litati timfunse Malawi kuti kodi Malawi walero akutaka kuchita build wa nyuwani ndi Malawi wa Professor Atapita Mutharika uja amene angakhale kuti ndi Malawi wa nyuwani ndi uti ndikukhulupirira kuti Malawi sizivuta kuti ayanke funso limeneyo wali wostajije kuti na mbojejira janda ndajira njali Malawi jasambano chifukwa chiyani ndikunena zimenezo. Lero boma la Malawi lachakwera kuchikwawa kunachitika mafloods aliyesa kudziwa ana school a standard 8 150 alepera kulemba mayeso ku Chancellor College apanga widi ana 400 kodi muganiza kuti tingakhonza Malawi wanyuwani pamenepo titamakhala tikupitiriza kukhala ndi anthu osaphunzira ponena kuti munthu akaphunzira amaziwa kuti ndipita kuchipatala ndikadwala komanso amagwira ntchito. Ndiye Malawi wanyuwani amene akumunena Achakwera kuti akumpangayo akunena Malawi wake uti zachiziwikira pano Malawi anena kuti Malawi wanyuwani anali ujayo. Ndiye ine nthawi zonse ndimanena kuti tizizifunsa Malawi kuti kodi tikuchokera kuti tili pati komanso tikupita kuti. Amalawi tu muna Masula Baraba amene anali wabwino ndikupachika Ambuye Yesu amene anabweretsa uthenga woti anthu apulumuke. Simukuona kuti pano chipulumuso chasokonekera? Pano kuti chipulumuso chasokonekera mukazamva anthu akudandala angomangidwa ndiye udikiteta uja tikubwerera ku udikiteta kuja tsopano. 1993-94 anthu athu achipembezo ndi Malawi yense tidagwizana kunena kuti tiyambe kupanga system ya matipate kuti wanthu akasaguleje vanthu akwasosa kuti awe asogoleri wawo osakhala kuti asogoleri azika wachikulireya. Pano zimene afuna Achakwerawa ndizoti asogoleri azingoyika iwo anthu tizichita mantha koma akunama ife kumalayi mantha tinachotsa ndipo sitiopa ndipo sitikuopa ndichifakelero tikunena pano kuti Achakwera mwalepera kugwira ntchito musiye president chifukwa ukakhala president munthu umatumikira cholinga dziko lisinthe mumanama pano kuti ayayi corona a president athu ali apa Professor Atapita Mutharika kuli corona anatsitsa mafuta oyendera magalimoto kuchoka pa 800 kwacha kufika pa 600 kwacha. Lero akuti kuli corona iwo acha akulephera kuti atsitse ndi akukweza kufika pa 2000 kwacha. Kodi munthu wa kumudzi angakwanise kugwira bwanji ntchito alibe zomwenereza? Achakwera adziwe kunena kuti Malawi kuti akhale wabwino ayambire kumusi kumene kumakhala anthu. Boma lolapita Mutharika limapasa anthu ntchito amalima misewu ndikumati andamba kutola mwezi kuti azitha kugula chimanga. Achakwera zimene zijachotsa
ndiyeso ono mmene achotsa zimene zija munthu akukanika kugula thumba la chimanga, akukanika kugula chigubu cha chimanga chifukwa chakuti ndalama yogula zimenezozo alibe. Ndiye ndalama alibe, mafuta ophikira ndi akwera, kuchipatala mankhwala kulibe. Sono ndiye kuti pamene popo zoyambirira zokhala munthu ndi moyo wabwino zachoka kale. Fanga tisakudya ndiye kuti nthupi matenda alowa. Matenda akalowa nthupi akuyeneka kupita kuchipatala. Akapita kuchipatala mankhwala kulibe. Akangoneka akuti azidya kamozi pomwe munthu kunyumba kwacha amadya kawiri. Mankhwala agwira bwino nchikwanji ntchito. Mankhwala wonse kuchipatala kulibe. Mankhwala eni wotsukira balawa chikwete bala chacha kwera kulibe akumatsukira mchere. Tabwerera konkuja ko old age kuja. Ndiye kuti pamenepo malayi wabwino amene anali malayi kuonena kuti tikumanga malayi wanyuwani anayeneka kukhala onena zimenezo Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP chifukwa malayi amamva kukoma. Ndikufuna ndiauza chakwera kuti adziwe kunena kuti tiri apa tonse munyanja takwera boti lokhala ndi ma stages, stage ya pansi, ya pakati ndi ya pamwamba. Ndiye zimene zikuchitika pano zoti achakwera stage ya musi. Anthu amalayi akhala stage ya pakatipa. Ifa DPP ifa opposition takhala stage ya mwambayi. Ndiye madzi akupezeka stage ya mwamba kumene kuli ifepo. Masiku ambuyo ankabwera kudzatunga madzi. Pano ayamba kusiya chifukwa akuopa kuti zazuzula. Ndiye akupanga maganizo kuti abole boti ili pansi azitunga madzi wa kuchokera pansi pompo. Koma maganizo amene ndi oyipa. Chifukwa akabola pansi ndikumatungira pansi boti lilimira. Ndiye likamira boti sitikafika. Koma tikuuze ni za chakwera kuti iye musachite mantha ayayi. Munthu amene wakulangiza kuti apa ukulakwitsa ndi mbale amene. Munkana mantha ije Professor Arthur Peter Mutharika ali president. Kuti mukulakwitsa kuyendesa boma anenaso okabwana apa. Ndiye ankafufuza ntitani. Ndipo tisi munkanena anthu amaganiza Malawi kunena kuti munthu mwina munthu ngwanzeru uyu. Timpase boma ali ayendesa. Ndiye anakupasani boma pano. Ziwukanikani ndiye mapeto ake mufuna mbole botoli kuti tilokutimire pansi. Ayi ife sitilola Malawi kuti mbole boti. Wikitwa asalire wandu kusako kanga maganga tasomenya. Kale tu amakolo athu mmene ankalanda boma la azungu amakwesa mitengo kuti azungu asamadusa. Zinachitika zimenezo. Panopo zimene zimachitika ndi voti kapena ndi malamulo tiape mphantu kuti achite makani kukhale referendum mwafunse anthu kuti kodi mupitilize kapena iyayi. Awo ndiye malamulo amene amakhala apo amene. Ndi malamulo amene wadziko kuti zimayeneka kukhala choncho. Mawanga ena wopitiliza amene pondona bwana inu Professor Arthur Peter Mutharika munapanga le foundation yabwino ya usogoleri. DPP inapanga le foundation yabwino ya usogoleri kupochokera mwa bwana Professor Arthur Peter Mutharika. Boma limayenda bwino. Bwana ife tikudandaula anthu akumango chikuno. Mumafuna kutimangira 5-star hotel. International airport. Nsewu wopita kumakanjira. Nsewu wopita kwa Katema huko. Komanso mumafuna mutimangire ku Eastern Region kuno nsewu wochokera ku Zomba ukafika ku Balaka. Mumafuna nso mutimangire dry port kuliwondi. Zonsezi ku Eastern Region kuno kulibe zaima. Tinali chitukukoto chimenechi. Komanso Malawi panopo waluza ma community colleges. Amene anamanga Professor Arthur Peter Mutharika ndiye amanena kuti atimangira 193 community colleges Malawi muno. Zimene zigezo sezi yafsimu kuzimva zikuchulidwa. Kusonyeza kuti nyamata wa ku Malawi lero uziwire tuchire kuti uli pa mavuto. Chifukwa ntchito kokolemba kulibe. Ndiye unayeneka ntchito kuzizilemba weka, pokagwira ntchito ngati bilidala, pokagwira ntchito yocherera, pokagwira ntchito ngati plambala, ndi ntchito zina zoteroso. Amalawi ndikufuna mumve izi. Ku DPP kulibe mikangano. Koma kuti anthu osokoneza amene akutumidwa ndi zipani zina kuti azasokoneza DPP. Ndipo ife zimene tikuziwa. Koma tikufuna tikuuze ndi kuti sakwanisa. Chifukwa chakuti ife DPP sitimayalira anthu amene wowe. Timadalira anthu amene ali kumusiku amene amayendesa chipanichi. Amene amatutuma kuti chipani chiziyenda choncho. Ndiye osokoneza awo sakwanisa tilimbana nawo mpaka na athera pamenepo. Mawanga omaliza bwana anthu akunena kuti chifukwa chakuti inu mmayendesa bwino dzikoli ngakhale simukufuna kuyankha koma anthu akunena kuti muyimenso kuti muathandizira anthu zimene ankafunazi chifukwa chakuti akuziwa kuti Malawi abwera asali kompacha bwana ndi mawu amenewo ndikufuna kuti ndikuthokozeni komanso ndathokoza Malawi kuti aziwe kuti DPP dakalipo ndipo ndiyamphamvu ndipo bomali titenga nthawi ina iliyonse chifukwa bomali lokugwayigwa zikoma kwambiri wa excellence sawa.
I'm here representing the poor women in the rural areas. Dziko la Malawi monga tikudziwa bwana wanga maulemu alandirani kuyambira kwa inu bwana wathu onse olemekezeka landirani maulemu anu a media ndali ese ulemu kale malo mwake. Ndili pano kulankhulira amene amatipa chizungu the voiceless. Most of the poor women in villages amakhala alibe chonena kapena kulankhula. Iwo zimene amadziwa ndi kungouzidwa nkumapanga zimene auzidwazo. Ndiye pano azimayi amenewa alankhula mawu kapena kuti andituma. Chifukwa chake ndichi, dziko la Malawi ndi la democracy. Chachikulu chimene chimachita affect azimayi m'midzi ndi imene ndale zikuyendera. Chifukwa anthu akamachita makampeni amagwiritsa ntchito azimayi amenewa alokolo amene ali m'midziwo. Ndiye chifukwa kuti waja amangouzidwa nkumamva zimene auzazo then waja kumachita take action. Ndi pamene lero lino akudabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nthawi ya kampeni 2020 azimayi amenewa adauzidwa kuti tikusinthirani zinthu ndipo zonse zikhala bwino. Ndi pamene pamabwera nkhanicha kuti muzidya katatu, muzikhala ndi ana azivala bwino kumasukulu akhala ulere. Zinthu panali zambiri zimene zidanenedwa. Azimayi amene aja chifukwa kuti amangomva zimene auzidwa ndipo iwo kuchiona kuti chincha bwino amachitsatira. Ndi chifukwa yake iwo aja adazitsatira. Ndipo lero kumudzi bwana kuli kudandaula kwakukulu. Andi kudandaula kwake ndi kwakuti chifukwa zimene zidachitika 2020 kudali ngati kulanda sima yoti munthu yalo akale mkama nkwatsompola kwatayisa panja. Azimayi kumidzi zimene zachita affect kwambiri ndi chakuti bwana pamene boma lanu linali m'malo azimayi amakhala mwamtendere. Koma pamene boma ili lidalandidwa atauzidwa kuti kukhala zintchito 1 million, azimayi kumidzi samadziwa ntchito 1 million ndi chani. Akuuzidwa zakudya zizikhala zotani iwo samadziwa. Koma chimene amangoona iwo nkuti ngati kuli masubsidy amene atipatsawa tsopano wina akubwera akuti izi zizakhala zopambana zimenezi. Ndiye kuti zimene zikubwera zinzabwino kwambiri. Zimene zoti azimayi ndi zimene zidawa khudza kumidzi eni ndi chimene lero lino chikwawawa. Bwana ndimati ndinene izi zimene azimayi akudandaula kwambiri. Muma program anu amene mudali nawo amene adali ambiri osapota azimayi ovutika m'midzi amene samatha kudzilankhulira okha, panali ma program monga subsidy imene idali yothandiza kuti akamalima imene azimayi chinanso ndi chakuti azimayi ndi amene amakhala ambiri komanso amene amasamala kwambiri ana m'midzi kuthandiza banja lawo mene lilili kuti akwanitse kusamala banja kapena ana amene azikhala ndi chakudya chokwanira. Bwana program ini nabweretsa subsidy program imene amene amapindula kwambiri kuma program ngati amenewa makamaka kunkhani ngati ya fertilizer, malata, simenti, zimene zizi amene amapindula kwambiri adala azimayi. Chifukwa iwowo amatha kupeza fertilizer nkumalima m'midzi ngakhala azibambo awo apita kaya ndi kumowa kaya kupita kukakwatiranso kachiwiri kaya apita kukapanga zinthu zina. Koma iwo azimayi achakhala pa khomo chifukwa kuti alandira subsidy program ya fertilizer amakhala kuti waja alima bwino ndipo amakhala ndi chakudya m'midzi. Andipotero ndiye kuti iwo kusamala mabanja awo ndi anawo zimakhala zabwino kwambiri. Bwana atuma program anu adaphunzitsa anthu m'midzi kuti azigona ko nyumba za malata. And program imene ndiyo yamba mwina chikhazikitsire maboma muno m'Malawi. Ma program amene wanthu akuadandaulitsa kwambiri. Ndimati ndinenepo chinthu chimodzi chimene chikutivuta ku chigawo chapakati chimene a president achokera kumeneko. Mukudziwa kuti ku chigawo chapakati amanena kuti ayi ma program amangopita kumwera kapena machasa. Lero lino ndikufuna ndiulule ku chigawo chapakati tikati msewu watala ndi main road yokha yongochoka kudutsamo pa chigawo chapakati mapita kwa Sungu ulendo opita kumpoto. Tilibe mafida roads mu chigawo chapakati zimene zimapangitsa azimayi kuti pamene mwapatsa ma program a subsidy azipanga ma program omagulitsa mbewu monga ma vegetables zawo amadziwa kuti bwana
pamene nthawi ikupita adzakupemphani kuti tsopano mwakonzere mafida roads, kuti tsopano zimatraki zazikulu chifukwa azimayi amalima kwambiri m'midzi monga madimba ndi kuchita produce ma vegetables ambirimbiri. Adadziwa kuti zimenezo tsopano adzakupemphani kuti bwana mwathandize kuti tsopano kukhale mafida roads zimene zidzapangitse kuti ma program awo olima kapena kopanga zinthu kuti ziziyenda bwino, komanso yonse akamakwera kaya ndi makabaza aziyenda so bwino chifukwa kuti misewu ikhala yabwino. Bwana panali programu imenenso inalipo monga ya katundu, bwana tu subsidy inali yabwino kwambiri. Pachizungu akumati basic needs kapena basic commodities zimene ambiri amene amazigwiritsa ntchito amakhala azimayi, chitsanzo mchere, bread, sugar, chimanga monga anzanga anena kale. Dziko la Malawi timakhulupirira kudya nsima, andi sima ikuti tiidye iyi ndiye kuti either chimanga chowalima kapena wagula. Lero lino chimanga bwana 2020 pamene mumachoka pampando chimanga bag la 50 kg zidali 7,000 kwacha. Lero bagi limene lili 18,000 kwacha or 20. Zimene zikutanthauza kuti mzimayi panopa kumakhala alibe chakudya. Ndimati ndiulule tili pano azimayi ayamba kale kuyenda m'manyumba kupemphetsa chakudya chimanga chifukwa alibe chakudya. Andi mwezi uno ndi wa July, nanga kumene ufikire August, September, December ndiye kuti anthu akhala atasafala mwa mtundu bwanji. Even cooking oil zimene zili zinthu zazing'ono zonsezo zakwera mtengo ziya zoti tsopano anthu akudya ndiwo timati zofafaza zongothira madzi basi nonkuchita boil. Bwana munabweretsa ma program a training ndi kuchita build ma skills za azimayi. Nchifukwa chake azimayi pa ma program amene mudayika m'midzi ama college, community colleges, azimayi anaphunzira mpaka na kumidzi kunali azimayi omanga manyumba, ama contractors opanga ma carpentry. Zonse zimene zizi zinapangitsa azimayi kuti azikhala ndi longosolo kapena kuti tsogolo limene liwathandize kuti aone kuti kodi tsogolo lawo ndilotani. Potero azimayi amatha kuthandiza ana awo bwino, ndipo kuti ana ndi mafamily awo amakhala osamalika bwino kwambiri. Koma lero zonse zimenezi palibe chimene chikuchitika chifukwa even ma program anu amene mudayika abwino kwambiri amene amathandiza anthu m'midzi amene makamakala azimayi onse amene ajawasidwa andipotero ndi kuti palibe chilichonse chimene chikuyenda. Ma program akungochitika ndi anthu akuluakulu okha amene ali pamwamba. Pomwe boma lanu bwana anthu zimene sakudziwa boma ili ndi kuti boma ntchito yake ndi kuyang'anira the local people, anthu osauka amidzi amene ayenera kusamalidwa kuti akhale ndi chakudya, akhale ndi pogona pabwino, komanso akhale ndi zovala zabwino. Potero ndiye kuti aziyendetsa ma business abwino amene bwana mudayika m'malo njira yoti azipezera tindrama tating'ono ndi interest yake yaying'ono zimene amata akatero amatha kumayendetsa ma business awo bwino. Bwana timati tinene izi boma ili kwabwera corruption ija yoti mwina rampant kind of corruption yoipa kwambiri yoti mwinaso sinaonekenso. Zimene izizi ndi zimene zikupangitsa kuti ndalama zisamafike kwa anthu kumidzi. Chitsanzo ndalama zambiri zikumabwera from international organizations monga kunadzabwera ndalama za COVID-19. Lero lino ma records muli ma record yonena kuti akuti mafumu ndi anthu awo midzi amapatsidwa mask. Can you imagine kuti ngakhale mzimayi wakumudzi sadziwa mask ndi chani? Koma in records adalembamo ndipo muli uje ni zinthu zonena kuti adapereka zinthu ngati zimenezo kwanu kumene kuli kubera anthu osauka. Andi ndi dziko la Malawi limene likuonetsa umphawi oyipa choncho kutengera ndi situation imene ili muno mu region kufanizira ndi maiko ena monga South Africa, Zambia, Mozambique. Andi kuno ku Malawi tsopano anthu akuyenera adzuke alankhule ngati mmene azinzawo amachitira ku maiko kwina, whereby anthu amenera adziwe ufulu wawo ndi chimene chikuwayenereza kukhala anthu aboma. Chifukwa munthu akakhala pa boma bwana ngati mmene mudali president kwanu kunali kufunafuna kuti amalawi azimayi kapena anthu osauka azipeza thandizo lawo. Otherwise kukanakhala kopanda boma ngati anthu onse akadakhala anthu opeza bwino ngati mmene zilili kumaboma alero kuti tsopano ndalama zikabwera zizingopita so mmatumba mwa anthu amene ayopeza kale bwino. Bwana chifukwa cha mmene zinthu zilili pano kwabwera crime rate yapita very high.
and zimene zikuchita affect kwambiri azimayi chifukwa anyamata kuba kuphana zonse zimene zikuchitika m'midzi and amene akumakhala very much affected ndi azimayi ndi ana awo, and pa chifukwa ichi zinthu zawonongeka kwambiri ndipo azimayi ndi odandaula kwambiri m'midzimu. Timati tiulule dziko lonse zigawo zonse 4 azimayi akulira akufuna a Professor Arthur Peter Mutharika ali kuti ndi boma lawo chifukwa pachichewa akunena kuti mudali mlera khungwa mumasamala the poor, mumasamala anthu osauka, and thandizo limene maprogramu amene adayikidwa m'malo and amene sana malizike anthu akadakonda kuti amene aja abwererenso ndipo kuti dziko liyambe kuyenda bwinobwino. Ndimati ndinene ichi dziko la Malawi lili ndi over 50% ndi azimayi, ndifa yake azimayi pauka amakhala ndithu ndi portion yawo yoona kuti kodi effectiveness yake imene akukhala affected in this situation imene zinthu zilili ndiyotani, and out of that 50% about 80% azimayi amakhala kumidzi, kuti anauza kuti this percentage of people amene ali kumidzi wani amakhala osaphunzira, alibe support ya ndalama, ndiye kuti alibe chakudya. That's why boma lanu limene lidayika zinthu m'malo zosamalira anthu osauka kumidzi makamaka azimayi amenewa amapindula kwambiri, ndipo ndi chifukwa chake lero lino akudandaula kwambiri chifukwa kumidzi tsopano kwalowa njala, kwalowa umphawi osaneneka, and azimayi onse lero akupempha boma la MCP kuti lipereke mpata kwakuti anthu agwire ntchito makamaka pakali pano kulibenso boma lina limene likapena chipani china chimene chingagwire ntchito bwino posamala umphawi umene Amalawi akukumana nawo ndi chipani cha DPP pansi pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. And azimayi onse panopa akulira kumidzi because they want your support and they want your help and they want your programs if they can come back and then continue supporting the poor. Zikomo kwambiri. Kale manso Malawi nonse amene ngutimvera masana uno azanga akambapo zambiri mano mwina tisanapitilire matipempe kale ndika commercial break ndeti yambe motere. Years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. So if you want to build a new Malawi, I want your vote. Chikolino zakanikani zimene zikuzukira ntchito mayi kuti tikale ndi chiko limene aliyesera kuzulako matsopano zili. Ine sinagwireko ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito kuchikeku. Ine sinali ndi makalata kuti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Ndiye nadzachoka kanthawi ingoja wakazilika chipaiteli mathandiziraso ngakhale kumanga chalichiro kumathamangitsa matope ndimabwera ine ndali ngati supervisor pomanga chali chimene. Amen. Amen. Your Excellency awanali a president atu Mambo Lazarus Chakwera kufuna voti ya Malawi kutinamiza komanso kutuuza kuti iwo ntchito satani samatha ya Malawi munthu akale na yekha kunena kuti after 2 years ngati angalephere iwowo azatula pansi udindo. Amalawi kuchokera kuchitipa mpaka na kunsanje lero aona 2 years yapita komanso aona malonjezo naboza komanso akupempha kunena kuti Bambo Chakwera ndi boma lawo la MCP atule pansi
chifukwa anatinamiza komanso kukenani kuja sitikafika wina namva kunena kuti kodi kunali ku Baghdadi kapena kunali kukena. Ife tikuona ngati Amalawi tikulowera ku Baghdadi. Amalawi anzanga ndine napo nkhani ya kuchinyamata kapena kuti youth. Ndikuona kuti anzanga ena anenapo zambiri komabe ndibwereza. Komanso ena anapempha kuti ndinene mchichewa makamaka kunkhani imene bwana munanena ku ya malubino akuti sana mtesese mchizungu ndiye ndinena. President athu anenetsa kunena kuti iwowo nkhani ya malubino sikuwakhuza, komanso Dr. Ntaba nkhani ya malubino sikuwakhuza. Iwowo ngati president anayika kabungwe kapena commission kunena kuti iwunikire kuti anthu amenewa akuphedwa bwanji komanso akuapha ndani. Koma chifukwa chakuti commission imeneyi inapereka ripoti yawo masiku mochedwera pang'ono, iwo sanathe kutenga mbali chifukwa chakuti anzathu aja anatilanda boma mwa upandu. Koma ripotiyo ilipo ngati akufuna kuti anthu ayione mwina achakwera ayiwulutse kuti Amalawi amve zomwe zinachitika. Komanso ananena kuti modzi mwa anthu okupha albino amenewa anali m'bale wake wa Malemu Masambuka. Mwachidule zomwe ananena president athu kunkhani ya malubino ndi imeneyo. Komanso ananena kunena kuti chipangire kapena chikhalire chipani cha DPP 2005 mpaka na lero sitinawunikirepo maudindo mchipani. Ndiye titatuka mboma 2020 kuli kagulu kamene kakusogozedwa ndi Honorable Msaka kakuyang'ananso ntchito za chipani kuti kodi chipani kuti chiyende bwino chipite patsogolo tingapange motani. Dziko kuti liyende bwino pamayenera pakhale zinthu zingapo. Boma limayenera liyike ndalama zambiri kwa chinyamata komanso kwa azimayi. Pachizungu amanena kuti the demographic dividend, kuthandiza kuti chani. Anthu tisaberekani kwambiri, boma liyambise masukulu makamaka amanja, likatero liyapase ntchito achinyamata. Ndichifukwa chake president athu Professor Peter Mutharika anayikisa ndondomeko kunena kuti ma 193 constituencies Malawi muno mukhale technical college. Kuthandiza kuti anthu akuchitipa asapite ku Mzuzu iya, akhale kuti komweko atukule kuchitipa. Anthu akunsanje akhale komweko. Mchaka cha 2020 mene ife amatilanda boma tinali tamanga kale ma college amenewa okwana 14 komanso ena 14 ali in process kuti azimangidwa. Makunga kwera boma la MCP ma program manager anasiyidwa. Kunalinso program ya ma secondary school okwana 250 omwe timati seed pa chizungu. Drama zake zinakwera kale ku boma la ku America kunena kuti ma 193 constituency muja tiwonjezeremo ma secondary school. Komanso mwina muzikhala ngati masite mwina ma secondary school mwina atatu kapena anayi asopano. Kuthandiza kuti umbuli komanso ana athu apite ku skulu aziwe mene zipo ndi chuma chimayenera kuyendera. Boma la DPP inso linakhoza ndondomeko kuti limange zipatala zokwana 250. Ikamakamba nkhani ya uchembere kuti azimayi akumamwalira chifukwa choyenda mtunda wautali, boma la DPP linayikisa ndondomeko kuti azimayi kapena ana asayende mtunda wautali opitirira makilomita 5 kokayang'ana chithandizo cha mankhwala. Komanso kunali ma rural growth centers omwe amayikidwa ndi Professor Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Menemu makhala ma telecenter. Anthu akafuna masiku ano kufuna ntchito kapenda kuyang'ana mene ziko zikukhalira ma assignment ana amapita ma internet. Kumakapanga Google, kupanga ma research, kumapereka ma assignment.
rural growth centers zimene mu makhala matele center amene wawo koma kunga kuchoka ife mboma la MCP linathesa maprogramu amenewa. Ndinamva kunena kuti kuno kumangochi amafuna kukhale site yopambana ena kuti maseka mene amanena kuti Malawi akozokhala ngati Singapore amene maseka si mazindikira koma plan amenewo analipo ndipo ndrama zimene poso zinaliponso. Tikayangana mene boma la DPP limaperekera mphamvu kwa achinyamata anyamata ambiri ndikosa kutchula mayina awo anali ndi maudindo akuluakulu ena ma principal secretaries ena ma ambassador achina Chimango Chikwa uko ena ma CEO achina Roda Misomali omwe anali achinyamata. Mukayangana inu boma la MCP zimamanga kumatenga akuluakulu kukhala mwina nduna akuluakulu mwina kukhala ma PS akuluakulu mwina kukhala ma CEO. Kosa chedu hapa timamva kunena kuti boma la MCP lakatenga anthu amene anapanga retire kubwera so office kuthandiza kuti inu ya chinyamata amalawi nonse boma limeneli silimakukhulupirira aniya. Boma la DPP limapereka ndrama za ngongole za madefu kunena kuti tikachoka kuma technical college kuja tiyambe ma business athu ndikanga chepe makunga kwera boma la MCP ngongole zonse zikuthera kukasiya ngongole zonse zikuthera muliro. Kodi amalawi ndakuombeoka amalawi ndakudowa kokha amalawi ndiziko lonse kuyambira ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Ndiyeso ananduza kunena kuti komanso tu zitukuko zimene anthuwa akumata kusegulira si zitukuko zawe ndi zitukuko za Professor Peter Mutharika komanso boma lachani kodi la DPP. Ndi amalawi mundilole ndiwerenge zina mwa zitukuko zomwe ife tinapanga ngati DPP. Zina mwa izo ndi zimene bambo Lazarus Chakwera akumasegulira liti lero ngati zawo. Ndiye mwakanthawi ndiwerenga your excellency zomwe tinapanga muchipani mu boma la DPP. Makamaka kunkhani yokhuza kutukula achinyamata ndiyambe ndi ku Zuzu. Boma la DPP linakhonza Zuzu government komanso Deza Lilongwe Girls Secondary School, Mombela University yomwe amatutukwana nayo ife timayiyamba. Kucholo kunamangidwa mast yomwe aliyense kuiziwa. Nalikule college inamangidwanso. Boma la Balaka kunali ma community secondary school amene thandizo lake linachokera ku boma la America. Komanso tinamanga 29 laboratories ndi ma library ma CGSS. Domas College inakulisidwa kukhala yaikulu. Komanso tinamanga ma primary school 14, 5 ku Blantyre, 5 ku Lilongwe, 2 ku Zuzu, komanso 2 ku Zomba. Napanganso upgrade ma CGSS kukhala abamwamba 21 malemo semuno. Komanso nkhani ya quota system inatha ndi chipani cha DPP. Ndiye tiyambe zitukuko zomwe zili zakuoma ndi boma. Tiyambe boma la Chitipa kunamangidwa Kasama Community Technical College. Komanso kunali Kalenge Water Supply Project, Nthalile Rural Growth Center, komanso kukonza msewu wa Chitipa kupita ku Kalonga. Boma la Kalonga Songwe Road, Ngala Community Technical College, komanso Kalonga TTC. Boma la Lumpi Community Stadium, Livingstone ya Njakwa Road, komanso msewu wa Kumlowe. Boma la Nkatabe, Zuzu Nkatabe Road, komanso chipatala cha Sopano cha Nkatabe, ndi nsika wa Sopano wa Nkatabe. Boma la Mzimba Water Supply Project, Mombela University,
ndi Nzimba Government Office Complex. Boma la Nkotakota bus depot ya Nyowani, komanso Nkotakota Nkhufi Road, komanso Nkotakota misewu yatsopano imene inamangidwa yozungulira mboma. Boma la Kasungu Community Stadium, Kasungu Ngulu ya Nawambe Road, ndi msewu watsopano from Kasiya kupita kwa Sanje. Boma la Nchisi misewu yatsopano ya boma la Nchisi. Boma la Mchinji msewu watsopano wakwa Nkanda. Boma la Dowa Chezi Road komanso Mponera Community Technical College. Boma la Salima Cotton Factory, Salima Sugar Factory, komanso factory yatsopano yopanga mphamvu ya magesi kupyolera muzuwa. Boma la Lilongwe msewu watsopano kuchokera ku City Center mpaka na ku stadium ya Bingu yoenda magalimoto ambiri, kuphatikizaponso interchange yomwe imakhala ngati tili ku Singapore. Boma la Lilongwe lomweli kuli Luwana imene ili complex ya Nyowani, Lilongwe Business Park yomwe ndalama zake anapanga negotiate ndi president yake, komanso Lilongwe National Cancer Center. Boma la Deza Linchipe Road Wanje Irrigation Project. Boma la Mangochi Water Project, Mangochi Community College, Mangochi Mlambe One Stop Center, komanso Liwonde Mangochi Road. Boma la Nchewu Bus Depot, Nchewu Stadium, Sangano Neno Road. Boma la Machinga maofesi atsopano aboma, komanso secondary school yatsopano Machinga Lilangwe Road, Lilongwe Liwonde Mangochi Road. Boma la Baraka Kwisa Road, Liwonde Mangochi Road, komanso Kwisa Health Center. Boma la Neno Mwanza Neno Road, Sangano Neno Road, komanso Neno Rural Growth Center. Boma la Zomba Community Stadium, Zomba Jari Palombe Road, komanso Chancellor College New Lecture Theatre ndi malaboratory atsopano. Boma la Mwanza Pananga Road. Boma la Blantyre New Lecture Theatre Papole, komanso city roads including mabypass mpaka na ku airport, komanso kukhonza kusoma sopano Sochi Technical College, komanso kubwereza mazi kuchokera ku Likhubula mpaka na ku Blantyre, komanso Blantyre Business Park mina maona inu Golden Peacock Hotel ya Nyowani zimene zijani ntchito za profesa ndi boma la DPP. Boma la Mulanje Chitakale Migowi Road, Likhubula Blantyre Water Project, Nkhonya Tabwa Road, Chakanaka na Nsomba Road. Boma la Palombe chipatala chatsopano chomwe akufuna chisegulire masiku ano akuberawa chimene chijani ntchito za manja a Profesa Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Boma la Palombe lomweyo Palombe Community Technical College, Palombe Teachers Training College. Boma la Chilazulu Nasawa Technical College, PIM Road, komanso msewu wa Chilazulu kupita ku Palombe, komanso Aida Chilembwe Road ndiso Aida Chilembwe Technical College. Boma la Cholo Community Stadium, Milonga Community Technical College, office ya Sobano ya kwa DC, komanso msewu kuchokera ku Cholo mpaka na kumuona uko. Boma la Chikwawa Chapananga Road, Chapananga Rural Growth Center, Chapananga Bridge, Chikwawa Teachers Training College, Chikwawa Green Belt Company, komanso kuli basin ya masimali kwa chimenecho kumusiku liva basin amalayi mukuziwa ziko mukana. Omaliza boma la Nsanje Community Technical College, Nsanje Maraka Road, and msewu aku East Bank tukafika ku Fatima. Izi ndi zina zomwe a Profesa Peter Mutharika ndi chipani cha DPP amapangira create ntchito kwa chinyamata kupyolera mu zitukuko. Koma zachisoni kuti zitukuko zimene zina aziyimitsa, komanso zitukuko zimenezi akumanena kuti ndi zawo iyayi
zitukukozi limene a Professor Peter Mutharika amagwirisira bwino ntchito misonkho ya Malawi. Ndikatero ine ndiyimire pomwepo zikomo kwambiri. I think I was the last contributor. So if you allow us, mwina mwaje kutoka mafunzo mawili atatu, then mukayanka pamoja ndi timu yanu, then we wind up kuti mwina tusabulele maniko mwao tawi yabu. Thank you very much. My name is Owen Mavula from MBC. My question is regarding the issue of the killing of albinos. You mentioned as regards to the accusations that are there, but the point is we hear that the Director of Public Prosecutions has made it clear that he is going to pursue you to court over the matter. Are you ready to defend yourself on this matter? Thank you very much. There's no case whatsoever. The whole thing is a charade, and if they sue us, obviously we'll defend ourselves. But it's such a waste of time and stupidity, really, to be honest. Just the idea that Ntabandai could be running around at night killing albinos and getting their bones in a machine so as to make money for an election is so stupid. It's so idiotic that I can't see anybody really believing in that. But if you want to go ahead, go ahead. They'll find no evidence whatsoever. And the report of the commission is very clear, Commission of Inquiry. It's very clear that this man apparently was lured by the brother. He's still in the report, because I think the brother told him that he found a woman somewhere who was going to marry, and the process was laid by his own brother, and then was killed by these people. So I think it's very sad that some people, individuals, for political reasons, would get these people to implicate Honorable Tabani and myself. We're doing our best on the issue of albinos. It was very difficult. We did our best to improve the conditions, as I indicated earlier in my thing. But for anybody to even believe this nonsense, it's beyond my, somebody that's going to be so unhinged mentally, so, off the road that they would really believe that kind of nonsense. But if he goes ahead, we'll still defend ourselves. Obviously, we have a right to defend ourselves, and we will. They won't prove anything, they won't find anything. How can I show you that? Zikomo kwambiri olemekezeka former president, zina langa ndine Wanda Msisia from Times Media Group. Funso langa loyamba ndikuona ngati kuti paumaza khala ngati pali contradiction. Onumazamva ngati kuti pali contradiction pamene
amene alipo panowa akamakhala kuti akupitiriza ma project amene adayamba DPP mukumanenanso kuti khangati akupitiriza ntchito yanu. Mwaperekapo zisanzo za Mozambique interconnection, mwakambapo za Mutara Road, kuti zimenezo zimene adayamba DPP. Kodi mesa zimene zimakhala za Malawi, zimakhala za chipani kodi nde akamapitiriza iwo mukhangatiso mudandaula. Kenaka pali ma project ena ngati mwina Malata Cement, ma technical college mmene mukuti sakupanga mudandaulaso kuti yayi sakupangaso zimezi. Nde anthu agwire ziti, mufuna azipitiriza, mufuna asapitirize, what do you want really? Because it appears kuti pamazakhala contradiction iso kuchokeraso kumene mukuyankhulira. Funso langa lophatikiza pamenepo mmene mayankhula kuyambirira kucha mwakambapo zokuti mukwanisa chaka 82 mawa, so maybe tikupangirani to wish happy birthday in advance. Ndeno munakambaponso zokuti simunapange chisankho zakuyimazo kuti whether you're going to contest or not on 2025, you have not made a decision. Tizinena kuti you are considering it, muli pa position yanji padakali panopa chifukwa choti munthu amene sanapange chiganizo ndekuti munakhala kuti simuzayima mukanangoneneratu kuti no, I will not stand. But the fact that you have not made a decision, should we assume kuti it is something that you are seriously considering, kuti nthawi inake muti uzano mutuluka poyera nkuzanena kuti apa anopa sindiyima kapena ndiyima, komanso ngati mutazayime mulokonzeka kuzapikisana nawo anthu bwinobwino, convention ya bwinobwino chifukwa kuli ana anu achina nankhumu afuna tapikisana nanu, achallenge kale kuti ngati mukapita ku convention akayima nanu kukapikisana nanu chifukwa choti tiyembekeza kuti mukadusa convention. Lomalizira koyambira kuja munakamba kuti achikhala kuti Bingu sanaphedwe bwezi nawonso ali ndi zaka zambiri, mukhulupirira kuti Bingu anachita kuphedwa ndipo adapha Bingu ndi ndani? Zikomo kwambiri. Very Chairman. The first one, a contradiction. Mana kuti ndikusanga kwambiri kuti kupitiriza ma projects athu kwa kuti asimana ame kumana kuti ma project yawo. That's all. Might castigate. You know, previous government ignored this road and so forth. I'm doing it. Kwa kuzogudi, we are the ones. That's what I'm saying. Kuta pitiriza, there's no problem. If I'm glad that pitiriza program, koma pakaichirungamo. That's all. I might misrepresent Kwantu. That's what I'm trying to say. Actually, like Sanko Zoimazo, as I said here, Yaguti, and Tosi Ansana, Akuyanka Munga and Chachankula area on. Every day, my message kubwera every day. 0.9 to 7, and I figure upon Choka Majosi Ansana Kumporo, and so we tionde we make Kumasi Dinako Kwame with the Kruke, and so on and so forth. As I said, Lugani is Antwa. I have to respect these people, and for me, in good faith, I force as many as I cannot just say good about Chokan, different shit of IE. So, cow the women, they couldn't do Gandikan as many as because African Tawi, there is no Tizakita, Tizakita announce. I just wait. Kwa isa smada kwambi kutantuambia kufunsa zimezo. Isa smada kutarani for campaign. It's very difficult. Personal life, kunyoza edwa, chan. It's not easy. It's not a pleasant thing to do. And certainly, in the end, the service to serve the country. In Nabula Kuno to serve the country. I didn't come for money. I came for, as you know, for 5 years. The Matenga only 40% of my salary. For 5 years. Balance in my Pilaku account number 1. So I didn't come here for money. And I come for service. So if I were to serve within the months, I'll only do it if I know. Could it's in the interest of the country? Could he contribute something to the country? And so on and so forth. Otherwise, so when the time comes, you'll be the first. Times exclusive. Times exclusive. You'll be the first one to know. I promise. Now, the third one, Bingu. Yes, it's true. It's true that Bingu was poisoned. And something was put in his
orange juice at 8 in the morning, and by 10 o'clock he had died of so-called cardiac arrest. No case of heart problem or any of those things. So it is a fact, and I know the people. But I think, let me leave it here for the time being. And so forth. It's not good for the country, for me. But yes, he was poisoned. That's a fact. I don't say anything lightly. He was my brother. And I cannot exploit it. And I cannot say it lightly if it was not the truth. That's the truth. I don't even know the name of the poison, but I won't tell you. But that's the truth. Yeah. Thank you, Your Excellency. My name is Philip White. I'm going to be 83 years old. Speak up louder. Yeah. My name is Philip White from GBS TV. Okay. Allow me to ask this in Chichewa. Our president, mwakhala president for 5 years, makanso gwadziko lino, ndipo ntchito zanu zodziwika bwino. In terms of mene anthu amafotokoza phatizapo inuyo, komanso Honorable Namalomba, nkhani za economic crisis. Ngati president woti munakhala mtsogolo for 5 years, you can appreciate zinthu zina kuti it's a world challenge, muli mavuto ambiri dziko muno in terms of zambiri zimene zanenedwa. As president, politics aside, everything else aside, ngati president woti munakhalapo, is there anything that you can do to contribute either in helping or in partnership with the current president? Kunena kuti no, ine anthu mukufuna ntabweraso kuti nzakhale president, it's only one president at a time. Koma right now, I know this and this that can help kuthana ni mavuto amene Malawi wakumudzi apanene dochi akumana nawo. China njoti we are really saying anthu akubwera kupempha kuti muyimirenso ngati president wa dziko. Tikaona muchipani cha DPP muli mavuto, ndisachitopita details chifukwa cha nthawi. How long will it take kuti for you as a leader of the party to fix the situation that you are in, that DPP is in currently? Thank you. Yeah, the first one, we find the Fonse, a president. Mungananka Jamba, that time I should remember she was there. Nana Akadi Fonse. If they want assistance, I've got my boys, are very smart, the ones who worked with by 2014 under very difficult conditions. The situation was almost collapsing. Gorogona and I used to start until 3 or 4 in the morning, every day at night, just trying to figure out how to save the economy. So I have my boys, technical people, we can assist. Gadati Funsai. Because we're not going to impose ourselves. Impose ourselves on that. It won't be right out of respect to the presidency and the government. So that's my answer. The second one, DPP kudi kumavuto. Well, as I said earlier, chipati chon search like kwamboma kama vuto. Kwambiri kumasu, you can see all the parties here, the other than MC. Even if MC grants some vuto, if you remember, Kunai being expelled, and so the Secretary General expelled, Publicity Secretary, kudi konsuma kama vuto. And every country to solve, it's not easy. Cooperate. It's easier to solve if everyone is acting in good faith and everyone is interested in the country. I'm sorry, in the party, not themselves. Put the party first, things can be resolved. Now, you probably know. Mkuza kutine kunyambali night also all the 6 aspirants anabwe kwene kuja ndipo pana mboni mafumu nalipo a general secretary Blante Sinodi Dr. Gama nalipo Father Tamani nalipo Vicar General Blante Sinodi a Bishop wa Malasa nalipo Anglican Sheikh Chabulika from the Muslims
and Reverend Makondesa from PIM also Nabwisa with a boy. You see, we negotiated and so forth, we reached some kind of conclusion. But then, after 10 minutes, it unglued itself. So, the question is, obviously, what can you do if some people do not want to cooperate? There's nothing you can do. Even someone could not do it. So we just wait and see. Tuone a factual review ikataimene ndepa NGC for convention. Tuona how things are going to go. But ziko kwambi. Dzina langa ndine Gabriel Kamlomo ndachokera ku Zodiac. Yeah, I was interested when you were answering the other question when you said we would have to raise our voices so that you're able to hear from where. I was going to ask. I mean, in the first place, happy birthday in advance. 3 years from today, you are going to be 85. And should your position be that you want to contest again for the presidential election, and then you win in 2025, after 5 years, you will be 90? Yeah, so I just wanted to find out the reasonableness, how you find the reasonableness of the two sides of the coin. You have one side that is saying, we want you to come back. You have another side that's saying, you probably need to take some rest after so much work that you did. Which of the two do you find reasonable? The question is on the reasonableness, right? The second question, I think the Honorable Chaponda hinted on the probability that the former First Lady could be arrested. And I was thinking within myself, I said, well, we are lucky. The former president is here. You probably know something about this. I mean, the former First Lady being your spouse. The former First Lady, yes, that she could be arrested over some issue. That matter was raised here by Honorable Chaponda. Right. And I was saying we are lucky we have you here in our midst. Yeah, she's your spouse. You probably know a little more about what could be happening, or is it something that Honorable Chaponda knows? And the other issue was on the arrests of your former cabinet ministers. Do you think that it is possible that some things were happening at the time you were in office that you probably did not know about? Do you think that's likely to have happened? Those are the questions I have. The first one on the reasonableness, the age, could you jump Bible, like Methuselah? It's not 120 years. Yeah, you never know. 800 years, you see? So there's a precedent there. So don't worry about reasonableness of the just number. Now, on what Honorable Chaponda said, it's something that in the social media, I don't think there's anything to it. There's nothing really she has done. But there was an article by something called My Independence that said that thing. And this is not the first time that I've said it. I've said it before. I don't know what it is. But there's nothing I know that she could have done. There's a third one, cabinet ministers. Well, you're right. To say, is there anything that your minister could do without knowing? Of course. It's not possible. It's not possible to know, what your ministers are doing. They are somewhere there on Capitol Hill and you are over there at that other place by the graveyard there in Long. And you can know what they're doing, and so it's quite possible. I don't know if you're married or have children, but you outside you're going to be smoking chamba and you know it, right in the house. You won't know it. That's how, it goes.
or some daughter is doing something, osadziwa. Uzamuna after 3 months, within mimbe atukuka chonje. You see, and so forth. So, it's not possible to know what ministers were doing. But I'm convinced that I think my ministers, we tried our best. We tried our best. I think all the accusations, with the 1 trillion up to now, Paribe, anybody has got professor, it's not possible to steal money from the government anyway. I don't know how you do it, because ministers have no access to the passcode, whatever password they use, what accountant general, then to Reserve Bank. There's no way a minister can steal money from the government. There's no way. So there are those things, but there are always allegations and so forth, and we just have to leave. It's part of politics, I guess, but you get those kinds of allegations all the time, and you just have to deal with them as they arise. But I can assure you that in my government, we tried our best. I think we may have made mistakes. In some cases, like everybody else, make mistakes. But if we made mistakes somewhere on a policy issue, whatever, I can assure it was out of maybe bad judgment, but not out of evil. We always wish this country well, and we all worked, my ministers, day and night, really for what we thought was the betterment of the country. So we worked in good faith, but I said it's quite possible here and there mistakes were made, but out of bad judgment, not out of evil. Thank you. One more. Ngofusa mozi. Your Excellency, ndine Blessings Kaimira. Kushokela ku Angariba Television and Radio. Pakabida nkhani zambiri zina mwa izo ndi nkhani yokudzana ndi mavuto zachuma amene dziko likukumana nalo. Koma akuluakulu amboma tikafusa kumakamba kuti dziko lino mladutsa mnyengo zosiyana-siyana monga za COVID-19 komanso kumakamba za ngozi zosiyana-siyana monga cyclone Ana. Mafandi dziwo kodi zimenezi ngati chipani cha TPP simkuona kuti zingakhale zifukwa zokwanira zimene iwo akhoza kuyima ndikunazo kuti mwina ndi zimene zikubweretsa mavuto wa. Komanso pakambidwa nkhani yokudzana ndi kuchepetsedwa mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko mukupempha kuti chinthu chimene ankachilonjezacho achikwaniritse. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi mwina ngati chipani pali kukayikira kuna kwake kuti mwina pamayina amene akumatchulidwa pa zinthu zina zosiyana-siyana mmodzi mwa akuluakuluso kapena mwina president akukhala kuti akukhudzidwa nawo. Komanso ngati chipani mukuganiza kuti ndondomeko imeneyo kuti mwina mtsogoleri wa dziko mphamvu zake zizichepetsedwa ikhoza kukhala ndondomeko yabwino kuti ngati dziko la Malawi anthu tizilitsatira dziko makwambiri. Ujeni kanya was mavuto COVID, I think, global situation. There's always that problem in the global community. Some economy are intertwined. Our economy intersects with the global official economy, but also private global economy, and then private local economy, and so all those are intertwined. So it's like all the time, oil prices, sometimes they go up and down. It's not critical, but that should not be an excuse. What you need to do to devise policies to respond to those things. Now COVID, entire COVID, we put up policies, if you remember. Nike policy, kama zina yake ujeni, judge winanaliza overall. Kwa titinai kama policy, some financial assistance and so forth. So we anticipated that and we put policy. That's the job of the government. Well, there will always be a problem. There will always be a problem. Either domestic or zakunja, all the time. That's part of governance.
Kuba your job, ntchito yako ngati kuzoa kuyendesa boma, ndumaita anticipate. Zimezo tichita mwaka. Manga response ya COVID. Now, by the way, COVID, even now, I think High Manager, even a Vice President, actually, Manana Kuti, we should not blame COVID. He made that statement somewhere. And there's COVID in Mozambique, COVID in Zambia, Kenya with COVID. Some of these countries are growing by 7%. COVID, the COVID down the ocean, COVID and so no, don't use that as an excuse. You just have to find policies. There will always be those problems. Like an engineer, you start constructing a building, a bridge, you know you're going to run into problems. There'll be rocks here, kamazo tamanga here and there. You anticipate, plan. That's how you run a government, you see. That's what management is and what governing is. If you don't do that, they are not fit to run a company, an organization, or a country. That's how things work. And then there was the last one, I think it was the third one. There was one. In Italy, so I forgot it. Mafunzo ndaza kuti kodi pali ena ake muna nkumaka ikira kuti akukuzidwa nawo bazizosiyana siyana monga mtsogolo wa dziko amene ali pano kuti mwina apa maissues ena akukuzidwa nawo imuna make azizengedwa sominato maso ngati dziko kodi kuona kuti ndichoyenera kuti chitenga chinthu chimene chikuti kokhala chabwino kuti adzitsatira monga dziko likuzokubatilira monga Malawi. Nsinga zile zimenezo kali kwakira muntu or what somebody is thinking ka akuchira zina zake ka zozemba there is no way of knowing. Come I think issue of immunity, has been brought up when I go to I think NIJ after push the suspicion could happen a hero state where Daniela Yake or Karangayo crime they will also beside behind section in whatever 91 whatever your constitution. The matter of policy, I think the policy is when you are drafting this particular constitution, I was there, 1994, Camus Palace. You see, when I concern, and this is all over the world here, the president should not be hampered. We are kind of freedom to act grandchildren without fearing each time we didn't get the animal and so forth, or land and so forth. So that the president, in fact, is given that immunity. It's a functional immunity. That's what they call it in law. It's functional immunity. We see especially children are Guira. And grandchildren without any kind of hindrance and so forth. That's the idea. And I think as a policy, it's probably a good thing. So that immunity only exists by the president. As the president, they can be charged or arrested and so forth. So the president should be able to do the work without worrying each time when the energy or be sued in court and so. Otherwise, they will not be able to run the country. So that's the idea, and I think it's a good idea. Now, those who are calling for immunity to be removed, there may be some motives. I don't know. That's upon them. We can ask them to explain. But the idea behind the immunity section to make sure that the president agree and cheat without all sorts of complications during the time when he or she is in office. Okay. Well, thank you very much. I think with this big meeting, we'll see the next one. We'll see you next time. We'll try to do this more often, and we'll see you next time you come here. God bless and travel well. Thank you. Komanso tutokozeni Amalawi nonse amene matimvera kutenga ena munali mafunso simunafunse kuna bona malonga
amene ali mneneri wa president kualembera akuzani kusakuyankhani komanso tikufuna tisimikizire mtundu wa malapo kunena kuti ife makadeti tilipo ambiri ndiye musayelekeze kuzungulira panja pa page house pamutipeza namva ena kuti osaopa ife sitimaopa eya ndiye izi zomati uyo mupange mbali ina komasacho kuno page house. Your Excellency, mawa ndi birthday yanu ndiyeno timafuna kuti amalawi amene akuti onera amakukondani bwana timba happy birthday ndi amalawi wonse aja kumati muimenso aja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba.